Pathen lungsetna vanga, tuni lha phat kipa umtah mu thei ding le chang thei a, Pathen thahatna hijat i donkhom thei jeh uvin Pathen thangvahna i peuvin ahi. Nungah gollhang ho, chuteng le minu mipate ho, hijat hi tu chunga kema, eima eima kingailutna, chuteng le kihambolna tah Pathen jana neitah a i hung lhah thei jeh uvin kipa um kasan, Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tu jingkah in jong chonset hi hoiya kona hung ham ti, hoiya kona iti hung pen ham ti thu phabep ina sei tauvin i het khen thei chet dingu katahsan in ahi. Pakai Pathen in hon sunga theiga tamtah mu ding vetlel umtah tah ho hon sunga ana umsah chu Pakai natoh chunga Satan in numeinu chu ana kihoupi in, theiga hicheng hi aboncha keiya hi naneh thei soh kei dingu hiam, tin ana dong tan ahile, Evi in, kaneh thei soh kei u hinai, amavang alailunga se le pha hetkhenna thingphung vang khu, theiga khu kaneh thei lou dingu ahi, toh jong katoh kha thei lou dingu ahi, ana ti ahi. Hilai tah chu Satan in ana mangcha in, commentary khat kana vetna chun, gul chu iti ham ti chu ana kisun khel hih jongle, Evi chu ameijin ason phei in thingphung chung chu asutun, ven, thingphung nasukha tan, hijongle nathi lou pi chu le em, ati ahi. Amavang nahet dinga pha chu nathi tah lou hel ding ahi. Amavang Pathen in, Pathen toh nabah dingu ahi ti chu ajou teng le ahin het, nahin het uva ahile, hichu chu adei hih a, hijeh a chu nathi dingu ahi, ati ahi. Ven, hiche thingphung theiga khu naneh ahile, nathi tah lou dingu ahi, amavang Pathen toh nabah dingu ahi. Namit lam hung kikeh uvin tin, se le pha nahetna Pathen toh nabah dingu ahi, ti ahi. Hilai tah chu Evi in ahin ven ahile, hiche Pathen toh bah ding, chingthei tah um ding, ahiloule amit lam hung kikeh ding chu angaito tan ahile, hiche ngaichatna chun, sapten desire atiu, hiche ngaichatna chun mihem chu theiga chu neh nomna lungthim tamtah ahin pen, chua konin hiche theiga chu ahin ne tan ahi. Hiche theiga neh a chonsetna ahilouvin, amavang Pathen in chonset hilaiya ahin semdoh chu, chonset tia ahin phon chu theiga nehna pa ahilouvin, Pathen thupeh nitlouna hilai pa chu chonset in ahung lengdoh tai ahi ti thu chu ina sei tauve. Sopite ho, tuni hin kipa umtah in mihem khat chu chonsetna lha ahile, iti hung kile kit thei ding ham ti chu ana houlim leu hen kanom in ahi. Tuni nilhah phatna Pathen thu a ihoulimna dinguva Bible chang ichepi dinguva kahin deilhen chu, Luke sut Kipana Thupha bung 15, chang 21 hi sim leu hen kanom in ahi. Phengmai 9 le, kasei kit le, phengmai 97, New Testament lama. Hin sim pai tang kate. Chuin achapa chun aja, He pa, vandouna le nangma mitmu a Kachonse tai, nachapa ti hoi kahi tapoi, nasoh thalah ho khat bangin neisemin, ati. Ahivangin apan asoh ho jah a pon phapen tah galadoh loijun silpeh un, chule khutjem akhut a bupeh un, chule kengkoh sepeh un. Chule bongnou kivah thao chu hinlauvin that in, chule neo hitin nomtah in um u hite, ti Pathen in athu isimdoh nau ibonchakei uva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Vannoiya chonset kiti hi hoiya kon a ham ti ina sei tauvin tuni hin. Mihem khat chu chonsetna a alha ahile, hia chu iti sochat kit thei a, iti Pakai lam a hin vel kit na, iti hiding ham ti pa chu ina seinom u ahi. I lekhabu simnau chu, i Pathen thuhing isimnau chu ive nai le, pasal khat in chapa ni anei jin. Aneo jopan apa jah a agouchan ding se ana thum tan, He pa, kagouchan ding ho chu neipen, ati. Chuin anei chu ahoppeh tan. Ni chomkhat jouvin aneo jopa chun abonchan achomkhom soh keiyin gamla tah in achen. Chuin aman chu koma chun anei chengse kinomsahnan amang soh tan ahi, tin amu uvin ahi. Chapa anina pan apa a kona gouchanna amu hi ive nai hile, Judah hon aphat akhang laiya, amaho kivaihomna dungjuiya chun, a upan achan jat hop ni hintin, chuteng le gou jouse lah a hop thum a, hop a hop hintin, hop ni chu a upa chang intin, aneo jopa chu hop khat chang ding ahi, ti chu ina mu ahi. Hiche chu hoilai a imu thei em itia hile Deuteronomy bung 21, chang 10 le chang 7 jong chun imu thei ding ahi je. Aman achapa peng masa joh chu achapa tah joh a aphondoh a, anei jouse lah a achan jat chan ni apeh ding ahi. Ajeh chu ama joh hi athahol janga hung kondoh ahi. Mi upa chan ding dol chu ama chang ding ahi, tin Deuteronomy bung 21 chang 10 le chang 7 a chun phatah tah in ana sut chu. Hiche phat laiya mihon ana chepi jing u ahi je. Ven, tuni hin agou jouse chu sum le pai a ana pohdoh a, ana che hitan tin. Amapa achen ahile hiche phat laiya Judah ho chon ngaidol a, anei jouse ho lah a hop thum a hop khat neo jo chan ding ana kipe chu ana kipo in gamlapi tah a apa a konin gamlapi tah a achen chapa chu ana chedoh in, hilai mun a chun noptol thinna nopsahna tah in sum ho chu agamang tan ahi, ati ahi. Hiche Bible chang hi nasim teng le nangin iti nagel a, iti vision nanei ji em ti hi tuni hin nahin kidong le kanom in ahi. Sopite ho, ken hiche Bible chang hi kasim phat teng le kalungmet a kamu jin hiche chapa neo jo kalsonna hi town khopi lentah chu hi dingin kangaito pon, ahivangin town neo thimcha khat hi dingin katahsan in ahi. Amavang agam a chu expenditure ahilouva ahile thil le lo ho tamtah ahina mun hi dingin katahsan in, khat le khat kingailutna umlou, hila koi sum koi pai kana mangin kamangchai in, kei lama phatchompina kanei dem, tia kikoitona gam. Athumna, numei pasal kijachatna beihela chonsetna thang hoitah a, nehkhom, donkhom, junom sava, chuteng le lou le ai kijongsahna, tulai pao hile drug addicted tamna gam tah hidingin jong tahsan um kasa ahi. Chuphat laiya, gam sorkar, a town sunga authority ho jengin jong avet jou louna gam ahide o, kati ahije. Chubanin jong amun ho chu mihem lekha kapna, judonna ahilouva ahile, thil chom chom, ju le sa nop tah a kineh a kimanchahna gam ahi kha dem ti chu lou thei louva lungngaito a kagel ji ho lah a khat ahi. Ijeh inem iti ahile, aman sum le pai chu sot tah amang pon, nomsa tah a amanna gam ahi jeh in ati ahi. Chutabang kidah umtah khopi a chun ven, junom sanom nehna hintin, numei le pasal ho jeng jong athang hoitah a, kija lou tah a, akijot uva khamna thei abolnau mun hidingin kalungmit in kamu jin ahi. Pasal bang khat chu o, khamneng nunga vale, atungtun lama, asangkhol chunga nung lama, "The more I drink, the better you look." Kaha don cheh a neiin vetnom neilhah ui, tia kijih loi jong umda ponte kati ahi. Hilai mun chu Pakai vantil ahilouva le Pathen lhagao umlouna hinte kati ahi. Pastor Thangngur chun la nabol in, na umna chu, na umna chu tonsot kipanan alui, atina gam vang chu hilai chu hin thapong mong lou ding ahije. Hiti chun, hichu phat laiya miho hesohna chu kaven ahile, kinlou tah a, chapa vahmangpan jong anei agou tamtah akipoh chu phat chomcha khat kah a akisuhmang jing chu iven ahile ven. Hilai mun a chun kel nasatah ahung lhatai ti thu hi Luke in hiche lekha ana jih chun ahin jih in, chuteng le kel nasatah ahin lhunsah ahile, leiset nopsahna jouse jong chu suhlungdong in ahung um pai tan, ngaichatna in ahung dimset pai ta ahi. Hiche Bible chang le thupi mun lai ana sim tapouvin, ana kisim, ana kisim in ahile, hilai mun ahin phah phat teng le chomma kah louva nopsahna hung kisei jong seidoh dah man lou khoma kisei ling laiya, asim ho jeng jong kikitat dong a ana bang jeng tan ahi. Ven, tunia hi Pakai a kona mihem chonsetna kona, chonsetna jeh a hung jamdoh a, chuteng le chonsetna hung lhah toh, tunia hiche chapa neo jo pa henga hin dalhah a, mun chom a hung kalson hi kikot ten in kahe hi, sopite ho, vetemin. Hijeh chun hesohna chu ahung lhung pai tan ahile ipi ti tam. Ama jong hiche hesohna chu ana hung lhung pai tan ahile, sum le pai neng jeng jonga akimanchahna chu abang tapon. Agam pumpi chu kel ahung lha tan ahile, ama chu alhasam pai tai, ati pai ahi. Chuchu sappao a hitin ana jih in, "There was a famine in the whole country, and he began to be need," ati ta chu. Ngaichatna ana dim pai tan ahi, ati ahi, sopite ho. Tunin jong Christa hinna neilou Pakai toh kivopna ho, Eden hon a kona ihung potdoh uva, chonsetna ihung lhah uva, chonse a hung kisim uva kona hi tuni hin ngaichatna dimsetna lha hitauve sopite ho. Lunga na ngaito kha hi am kati ahi. Mipa chu ahesoh behseh jeng ta ahi vetemin. Hilai muna kel ahung lhah chu, chuin ama chun achen, Chuche gam a mi khat aga bel in, chuin amapa chun voh vah dingin alou lam a asol tan ahi, ati ahi je. Among mong in jong ven, tuni hin Christian khat hi dinga, i lha louna ding mun khat a, i toh douna ding mun khat a toh a um chu, vannoi a thet um pen tah ahi bangin hiche phat lai a, Juda mite hon, voh vah a, Hebrew mi khat, ahilouva le Juda mi khat, gamla pi tah a aga um a, voh vah a aga pan chu kham lah lah a, kham noi nung pen ahi, ana ti lou ahi je. Ven, voh vah a chu, agam neipa ahilouva le, hiche gam a mipa chun ama chu ahin kou ahung hi deh lou, ama le ama aga kipelutna ahi, hijeh chu ahi deh o. Voh an ho chu aven ahile, hiche voh an chu neh a oiva ding ago lheh jengin ahi, koiman la ape pon ahi ati hi ve nai le, hiche lou neipa hin vahsetna ana pe a, asol doh jong hilou maithei hi ding ahi je. Vetimin, hiche lai pettah a chu chapa vamangpan ipi ahin geldoh a, ageldoh tah chu aloupina lom lom in e, ana e o, kati chuin. Ahung khahdoh phat in, kapa in a thalah ho khojat pin, nehkhop le nehval changlhah neija keima hikoma gilkel a thi ding kahi, ahin ti tai, Pathen loupi hen lang. Hallelujah. Tuni hin sopite ho, hijeh chun keima cheng teng kapa henga cheng katin, Pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Kei nachapa ti hoi kahi tapoi, nasoh thalah ho khat bangin neisemin kati nge, ati ahi. Ven, soh ho la jong hilou ding, soh thalah ho khat bang banga likeness. Soh thalah ho khat banga sem ding chu, aga thum ding chu alungvut tai, ahivangin sopite ho, ina hijongle, hesoh genthei tah a aum lai tah a, apa haosatna hin geldoh pa hi Pathen thangvah um ahi je. Tunin jong Satan kulpi a um a nangma Christa hinna kijop talou, nangma chonsetna um, tuni hin Pathen thilbol theina ho nageldoh ahile, tuni hin nakile kitna ahile, itin ama jongle Pakai Pathen in nasan ding ahi je. Ezekiel koma ana sei chu ipi ham iti ahile, migilou pa chu agitlouna a kona akiheimang le achonset bolna chu ama dinga setna dinga khatcha beh jong kigeldoh peh lou ding ahitai, ati ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Tunin sopi, nangma jong Christa hinna nei nailou, avamanga nahi ta ahile sopi, Pakaiyin kihouchampi dingin nangah jingin ahi. Isaiah themgao koma ana seitan, nachonsetnau thisan bangin hijongle, bu bang banga kabansah ding ahi, hung uvin kihouto hite, ana ti ahi. Pathen loupi hen lang. Chapa chu pa henga hunga, chuteng le thil thum go do ive temin, dangka hijat neipe chu kabang khop tapoi he pa, ti go hilou va hi je ven, amavang angaichat chu ipi ham iti phet lai tah, angaichat chu ipi ham iti le, dangka alakh, alakh a ngaicha hitapon, asang, asang a ngaicha hitapoi, amavang apa in a miho, soh thalah hon aneh val u, aneh mo u, changlhah ho chu ahin ngaichat ahi. Pathen loupi hen lang. Tuni hin chonset kiti chu hoiya kona hung ham iti ahile, ina sei tauvin, ngaichat, desire a kona hung pot ahi tiuvin ahi. Tunin hitobang banga chun ngaichatna a kona jong chonphatna hi muthei ihiuve ti hi tuni hin ngaito in kul kasa hi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Ven, mihem kiti hi hinna amu thei kitna dinga ngaichat khat chu aum a, hiche ngaichat chu Pathen loupina ding, chuteng le nangma, eima ho jouse kisuhthengna dinga chu hiche ngaichat hi thil loupi tah ahin ahitai ti chu imudoh thei dingu khat um ahi. Hijeh a chu amapa hin, kei nachapa ti hoi jong kahi tapoi, nasothala ho khat bangin neisemin ati chu tuni hin. Hiche laitah, sothala ho banga um ding ngaichatna, pa henga ngaidam thumna chu ahin naikhum a ahung chu. Gamlapi tah hin phat alajin, ahung jing laiya, apan ahin mutan. Hia chun ahin ngong koiyin achop chuh chuh jengin ahi. Chuin chapa chun aja, He pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Nachapa ti hoi jong kahi tapoi, nasothala ho khat bangin neisemin, ati ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Min kachonse tai, ati hi o, sopite ho. Pathen a dinga ngaidamna loupi tah ahi ti hi tuni hin imudoh thei uvin ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tuni hin hilai dinmun hi pang thei ding, mang thei dingin nangma kigosa dema um nahi. Hiche muna hi nahung lona chu hiche ngaichat neiya nahung ahile sopite ho, nangma jong hilai muna chu nakipuilutna ngaidam chang ding nahi je, ti ahi. Hilai muna chun nachonsetna san behseh jeh in keiman kangaidam thei tapoi, ati deh pon ahi. Amavang apan chapa vahmangpa chu amangsa hung kinungle pa chu akoiyin achop chuh chuh jengin ahi, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Hitobang dinmun hi Pathen eiho jong Pathen a kile a ihung uva ahile, Pathen in eina san uva, eina lamto nau, ocheng hiding ahi ti chu tunia hi iseinom ho loi uva khat ahi je. Hia chu lekhabu theng chu ive nale itin seitam iti ahile, ahivangin apan asoh ho jah a pon phapen tah khat galadoh loi jun silpeh in, chese ahipoi, khat aum nalai jin ahi, khutjem akhut a buhpeh in, athumna a kengchot sepeh un, ati ahi. Lina jong chun bongnou khat chu athao laitah khat chu hin lauvin lang that uvin, neo hitin nomtah a i um ding u ahi. Ijeh inem itile, tunia hi kachapa athisa hing kit ahi, amangsa mu kit ahi, ati ahi. Hichan geiya chu minu mipate hon jong chapa kisih, chapa hung vahmang ho, galdotna, lemna anei thei jing lai uva, sopi, Pathen eiho dinga jong hi hichan geiya hi onem soh a, chuteng le Pathen henga ngaidam thumna nei tapou pou a dinga chu, itin ama hen lang jale Pathen in donbut louva eikoi lou ding u ahi. Ven, Isaiah themgao koma lekha kisut chu ven. Hung uvin kihouto u hite, nachonsetnau thisan bangin sandup jeju hen lang hijongle, bu bang banga kabansah ding ahi, ana ti chu la. Tuni hin Pakai Pathen in amite ho, ahung sunga hung lut ho donlouvin akoi poi. Itih laijin jong aumpi jingin, chuteng le akisihte ngaidam dingin phasa demin aumin ahi. Chonset kiti chu tuni hin sopite ho, athoina dinga chu Pakaiyin ipi ana man am ti chu ina sei tauvin ahi. Kelngoi nou chu ana mangin ahi ti ahi. Kum khat lingcha kelngoi nou, gancha athisa thisan chu ana mangin ahi. Hijongle la, hiche thisan an, gancha thisa athisan kimang chun mihem a dingin chonsetna chu kum tamtah ana dailou jeh in Pakai Pathen amatah in eiho a dingin lung agelin, tonsot a, tonsot a ihin theina dingu, ahilouva le tonsot a idam theina dingu, hiche chu nikhat seh hilou, nini seh hilou, ahilouleh kum khat seh hilou, hiche ngaidamna chu tonsot a ama toh ichenkhom jing thei jingna dinguva ana gon ti ipi ham, sopite ho. Kelngoi nou thisan chun mihem khat chonsetna lhat chu ven, kum khat seh seh bou adai ahi. Amavang Pakai eiho dingin aphan, eiho dingin aloupina ahin semdoh got, angailutna eipeh u ahin semdoh chu ve temin, ven tonsotna dingin Pa hina a konin Chapa hinan ama cross le a akikhajin, chuteng le cross a thisan ana teng gola, teng cha sutnau hihen lang, chuteng le akhut thingkil maha a kona, akeng thingkil maha a kona, alukhu, thi lukhu a kona, lujang a kona hung potdoh thisan ahing jingjing Pakai, thi ti neilou, tonsotna dam jingjing pa, thi khalou, thilou pa, ahing jingjing thisan longlha chun ve temin, hiche thisan a hung kilhat ho chu chonse asim tah hi a, amavang chonpha asimna pa chu tuni hin ilah uva um ahije, sopite ho. Nang jong hiche thisan a chu kilhatsa, kilhatna nahi a, ahile ven, Pakai Pathen in hiche thisan chu nidang laiya Old Testament khanga, Thulhun Lui khanga, kum khat seh seh a dinga gan thisan kithat chu abang tapoi, tuni hin ven. Van le lei hi mang tahen lang hijongle, tunin hiche leiset ichennau hi beihel tahen lang, mang tahen lang hijongle, vangam, vanmun lo dinga tepna, thutep eipeh u, gou lo dinga eipeh nau, hiche gama chu tonsotna Pa toh chengkhom theina ding, thi ti um talou, nomtah hinkhom theina chu Pakaiyin cross chunga eisempeh u ahitai. Koi hijongle, ama tahsan chan chun mangthah louva, tonsot in kemlou anei theina dingin achapa changkhat apetai, ati chu imu chu la, John in ngailutna asei hi iti loupi hitam, sopite ho. Hiche ngailutna hi achang tapou pou chu ven, tonsotna dinga huhhinga uma, chuteng le tonsotna dinga dam ding ahije. Ven, hiche hi asang theilou hon tuni hin ngaito leu hen kanomin ahi. Nidang lai, 1811 laiya ana peng James John Simpson kitipa, Edinburgh University a lekha ana sim a, chuteng le chloroform hin semdoh pa hi, phat khat in Edinburgh a hung kit in student hon ana dong u ahije. Amapa koma adou chu, Sir, Pu, ve temin, nangin vannoi leiset a namudoh ho, sapten discover atiu chu, holai ipi hi thupi pen a, ipi hi loupi pen ham tia nadoh u chu. Amahon hiche thudoh chu adonbutna ding chu chloroform kasem hi ahi, ahin ti tei ding ahi, atiu ahi. Amavang hiche vannoi a chloroform hin semdoh, nidang laiya mite hon operation abol ding teng ule, hesoh tah a ju tampipi adonsah uva, ngoi deh a khu hetlou teng operation abol khel uva, tua hi hiche chloroform themcha khat anahsah uva, pung thum pung li mihem in khu helouva um a, chika operation kibol theina, hiche lou hin semdoh pa hin hiche chloroform maimai hi thupi asa ahipon, amavang ana donbut in, vannoi leiset a kamudoh lah a thupi kasah pen tah chu Christa Pakai Jesu, kei khel a thipa kamu a, kachonsetna ho jouse hi chonpha eikisim hi, athisan jal a keima chonpha eikisim hi, vannoiya kathilmudoh lah a aloupi pen e, ana ti ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hichan geiya chu mihon jong tunia hi hinna nakimu uva, chuteng le Pathen toh tonsot a hinkhom ding, hin thei ding dinmun ana kimu ho, athem in jong, ahilouleh amol in jong, Christa a kona, thi junga kona hung longlha kipana thupha ho, ahilouva le thisan lu chu ana mu ho, hinna nei hiven. Tuni hin nang jong imacha nahipon, kei jong imacha kahipon, themtheina jong ineipon, ahilouva le haosatna jong ineipoi, ahivangin miching tahtah ho, milen tahtah hon na natoh ho iven, ingaito nahile, amaho Pakaiyin Huhhingna loupi tah apeh ho jong chu tuni sopite ho, nang jong chang thei dinga Pathen in na thusah sa ahije, nangin jong namu thei ding le mi jousen amu thei dinga akoi huhhingna, kipana thupha chu tuni hin ven. Chapa vahmangpa banga hung kile kitna, He Pa, van douna le nangma mitmun keima chonse kahitai. Na chapa ti hoi jong kahi tapoi tia tunia hung kalsong thei ho jouse, tuni hin sopite ho, kingaiton sopi. Hilai muna hi nangin huhhingna namu ding ahi bouvin ahi. Vannoi leiset gam pumpi hiti hi hoilang peh gahol jongle chun kibang ahiye. Tuni hilai muna jong hi Christa huhhingna namu thei ahije. Amen. Hallelujah. Hiche lai kisan thei ho chu tuni hin America gache kha le ngaipoi, dangka hijat suhmang ngailou ahi. Tuni hin kisan hin namu a, chuteng le nasan thei ahile, nanga dinga hiche huhhingna chu loupi tah a Pakaiyin asemsa ahitan. Ama natoh ding jouse atongsa ahitan. Amavang tunia nangin natahsan a cross a thisan nang dinga longlha hia chu nakivon theina kisem chu natahsan a longlha chu nangin nakikailutna ahile, hichea chu nangma chonpha kisem ding nahi ti chu imu thei pen tau ahi. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.